Үтүө киэһэни! Мин бүгүн эһиэхэ кыракый тураахчаан туһунан остуоруйа кэпсиэхпин баҕарабын. Остуоруйабын мээнэ кэпсээбэккэ, теневой театрынан эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Остуоруйабыт саҕаланна. Арай биирдэ самаан сайын салаллан кэлиитигэр, от-мас ситэн, көҕөрөн турар кэмигэр Тыа саҕатыгар үрдүк тиит үрдүгэр хара тураах уйа туттубут. Уйа туттан сымыыт баттаабыт. Биир үтүө күн сымыытын иһиттэн тыас иһиллибит. Ийэ тураах эрэнэн-эрэнэн сымыытын арыйан оҕото төрүүрүгэр көмөлөспүт. Оҕото төрөөбүт күн сирин көрбүт. Ол төрүүрүгэр Кыычыкаайык эбит, биирдэ түүтэ суох, солоҕой, олох бэйэтин кыаммат, кыната даҕаны суох, сатаан көппөт даҕаны, хааҕырҕаабат даҕаны, эбиитин наһаа улахан да улахан тумсулаах эбит. Гынан баран, ийэтин таптыыр хараҕа, минньигэстэн минньигэс, Мааныттан мааны, күндүттэн күндү эбит. Ийэ тураах оҕотун таптаан биэбэйдээн, иҥин араас элбэх остуоруйалары кэпсээннэри кэпсээн, тымныыттан көмүскээн, күн уотуттан көмүскээн, оҕотун улаатыннарбыт. Оҕото улаатан истэҕин аайы дьүһүнэ, түүтэ барыта тупсан, кыната кытаатан, Наһаа үчүгэйдик улаатан испит. Ол гынан баран биирдэ даҕаны хааҕырҕаабатах даҕаны, кынатын арыйан көппөтөх даҕаны. Дьэ ол курдук биир күн ийэ тураах оҕотугар эппит: «Тоойуом, улааттын, кынаттарын кытааттылар, көтөргө үөрэнэргэр бириэмэҥ кэллэ» диэбит. Билигин уйабыт Кытыытыгар тиийэҥҥин аллара ыстанан түһэҥҥин, кытаттаргын арыйаҥҥын күүскэ хапсынаҥҥын үөһэ күөх халлааҥҥа көтөн тахсыахтааххын диэбит. Кыракый тураахпыт аллараа көрбүт, куттаммыт, кутталыттан сүрэҕэ дэлби салыбыраабыт уонна уйатын түгэҕэр сыыллан тиийэн саһан сытан ытаахтаабыт. Ийэ тураах хомойбутун көрдөрбөтөх, Оҕотугар туох да диэбэтэ. Дьэ ол курдук бириэмэ ааһан испит. Биһи тураахчааммыт уйатыгар олорор, атын тураахтар, ыаллыы олорор тураахтар оҕолоро көтөргө үөрэнэннэр күнүү быһа көтөллөр, хааҕырҕаан кэпсэтэллэр хаах-хаах-хаах-хаах мэниктээн көрүлээн бөҕөтө буолаллар эбит. Арай биһиги эрэ тураахтааммыт уйатын кытыытыгар олорор, көтө да сатаабат, хааҕырҕыы да сатаабат эбит. Ийэ тураах барахсан оҕотун арааһынайдаан көрдөһөн ааттаһан көрөөхтүүр эбит. Дьэ биирдэ ити кэпсэтиилэрин кырдьаҕас тураах истибит уонна ийэ тураахха эппит: «Инник олох табыллыбат, оҕон улаатта, өйдөннө, Үйэтин тухары кыр оҕону бүөбэйдиир курдук иннигэр-кэннигэр түһэ сылдьыаххын баҕараҕын да диибин. Мин эйиэхэ көмөлөһүөм, оҕоҕун көтөргө даҕаны, хааҕырҕыырга даҕаны үөрэтэргэ диэбит. Оннук курдук күн ааспыт. Ассыҥҥы күнүгэр наһаа да үчүгэй күн үүммүт. Кыракый тураахчааммыт уйатын кытыытыгар олорон, сибиэһэй салгынынан тыынаан, күн уотугар мэнньийэ, ону-маны одуулуу көрө олорбут. Уол олордоҕуна, арай, кырдьаҕас тураахпыт көтөн ааһан эрэр эбит. Бу Ол көтөн ааһан иһэн, кыракый тураахчааммытын кынатынан алхас таарыйбытыгар, кыракый тураахчааммыт таастыы аллара курулуу турбут. Кутталыттан ийэтэ тугу үөрэппитин, тугу кэпсээбитин барытын тааччы умнан биспит. Оо, ону санаахтыыр эбит. Оо, дьэ бүтээхтээтэҕим, билигин сиргэ хампы түһээхтиир буоллаҕым дии санаабыт уонна кутталыттан тумсутун арыйан «Хаах!» диэн хаһытаабытын. Кулгааҕар эстэн хаалбыт. Хааҕырҕаабытыттан үөрэн, кыракый тураахчааммыт кынаттарын арыйан, сапсынан, биирдэ өйдөөбүт арай көтөн иһэр эбит. Оо, бу дьолун, аата үчүгэйин! Тыал курдук көҥүл буолар, тыалы кытта тэҥҥэ көтөр, мантан ордук кынаттаах көтөргө туох үчүгэй баар буолуой? Онтон ылата кыракый тураахчааммыт көтөргө биир күн иһигэр үөрэнэн, атын тураахтартан тэйиччи сылдьыбакка, күнү супту бииргэ мэниктээн-көрүлээн, көтөн, хааҕырҕаан кэпсэтэн, үөрэ-көтө оҕо саастара ааспыт. Манан остуоруйабыт бүттэ, истибиккитигэр махтал.